Sir, hwnkhe tamni mane tongthogwi norok tamni naharwi mohai khe bagwi tong sal brum brum chini o ashram bari? Hambai. Chwng tini chini bubagrani dagimani bisingtwino chini borokrokni bwkhao ba chini borokrokni amchaio kha bwchamani phaikha, tei kaisa tei kaisano chubanani. Amo haini bisingtwino chwng tini chini borok bo chini kaisa takhuk, borok bo kaisa chini bosongni borok, chini chakra. Borok chukya jorao borok ni jorao chwng logi rinani, borok bai ragwi tongnani. Amo hai khe chwng ragwi manai, chini dopha sichai manai. Hamya chainai hwnkhe chwng katiwi manai, abo hai khe chwng kaisa tei kaisano chubalai malainai. Abono chini naharmung. Aboni bisingtwi chini bubagrani samani tongo, kaisa tei kaisa chukya jorao chubadi. Tei o chubamani bisingtwino chini thansa phainai. Kaisa tei kaisano chwng maya nangkhe chini thani halok teibo sedernai. Chini halok teibo kaham wngnai. Hwnkhe tini chwng bono phai nukphai belai khali suchu sori rok chamai thanjakha, bini sori chayani bagwi. Hwnkhe chwng tabuk chini ADC haphangni bai je Apollo tie up wngjak, o jagao chwng bono bini kaham treatment ni bagwi chwng chaitoknai. Tini phai khwna phaikhe bini nok rok bo hamjaya. Bo tabuk aswk masing jorao kwchangwi belai kosto khe tongjak chwng nugwi mankha phaiwi. Hwnkhe bini nok rok pai manjaya kho, chwng nok rok pal baksa khai chwng jotono pal khai khailaiwi bini nok rokno pai rinani chwng uansuk laikha. Hwnkhe bono salsa salnwi bisingo chini je Kherengbar hospital o rohorwi bono treatment khairinani. Hwnkhe bini cherai rok bo khorokbrwi tongjago, haiphano bong nok khe kaisa se. Hwnkhe abo nugwi ekheno belai no khao kosto nango. Hwnkhe haiphano tamo khainai chwng bwskangni salogo. Omo hai kheno chwng nailainai chini tei kaisa, tei kaisa no chwng bahai khe chubai man, chini thinang belai kesep wngwi tongo, chwng omo hai khe nugwi mano para amchai rogo. Chwng kwbangma government, state government, jatre pod change wngwi tongo, haiphano chwng abo hai sep wngya chini chukya borok rok. Ani bagwi chwng abo hai borok rokni bagwi chwng tini khuk khengnani, abo hai borok rokni logi rinani bagwino chwng tini joto pal baksa khai bwchalaikha. Hambai. Teisa norok bahai khe mohai khe norok rang puisa biyang manwi norok mohai khe sal brum brum chubai tongma nugo. Chini takhukno bahai khe norok chuba phaikha, abo kisa sakai chini Tiprasa rokno sai khwnari khe chanai. Puilano chwng haino hai hambai ma phuru chini media person songno. Chwng chubama khe obo hai khe chubalaio chwng sal brum brum no. Chwng jotono je chini kha gwnang maya gwnang chini je takhuk bukhuk chwng jara tongnai chini mothani wngwi ba eba motha sar phano je phainai muchungnai ba chini bisingtwi rimano chwng nijini yakni je tongmani 1 taka wngthu, 2 taka wngthu, jar jar muchungtwi jar jar je bwkha tongnai bo yak kuar khai kuno option kwrwi jar jar je rima sak chwng abo khe chubalaio. Chwng tini oro chubana phaima hwnkhe chini 26 Asrambari constitution wngwi Tipra Mothani, oro chini takhuk Firoz Debbarma, bo wngkha khe chini West Champasora bisini 3 number ward ni, chwng khwnawi bono tini bini sak suri to hamya chwng norok footage o nukkhna. Bo wngkha bini sak tamna bo paralysis wngkha ba liver ni da problem kha chwng saimanya. Bini yak yakung mane tamna jotono bo himwi maya haino tongkha. Bekereng simi tongkha, bahan rok kwrwikha. Aboni bagwi chwng tini oro chubana hinwi bono chwng phailaikha. Chini o chuba thani tini chwng phai manjakha chini Khowai district ni zonal chairman, chini borok gwnang Bisu Debbarma, tei chini block committee ni vice chairman, vice president, chini borok gwnang Subol Singh, mama Subol Singh, bo chwng bai phai manjak phaikha, tei block committee ni member no chini Monoranjan Takhuk, Monoranjan bo chwng bai phai manjakha, teibo tongo chini West Champasora bisini chairman Rajesh Debbarma, tei vice chairman Manav Debbarma, tei Purbo Champasora bisini chini monitoring ni vice chairman chini Narottam bo tongo, tei chini YTF ni tamnai district ni secretary borok gwnang Sumol bo tongo, tei YTF district ni organizing secretary chini borok gwnang Utpol bo chwng bai manjakha. Teibo tongo oro chini kwbangma no tei chini logi chini borok gwnang da Prosanto, tei chini borok gwnang da Bontu, tei chini borok gwnang da Ashish, borok chwng bai phai manjakha. Kwbangma tongo tei chini Basaibari ni chini da Uttom song, kwbangma tongo, jotono ang bung khui maliya, chwng oro je tongna bono. Abo hai kheno chwng tini oro chubana phaimani aboni bagwi chwng jotono je phainai rokno hambai, tei norokno hambai yaphuru, tei chwng bwskang dino borokno, bono bahai khe chwng chubaimani abo chwng chesta khainai, tei bini nok nukhung bo ekdom hamtaiya, sorkar nok mamo bo pura pai maya tongkha, abono chwng next dino bahai khe khaimani abono chwng chaplai next dino chwng abo teibo chubanani chwng kha khlai tongo. Sir, norok tini oro chubana phaimani, norok bahai khe chubalai, rang puisa rok borok man, bahai khe norok chini takhukno chuba phaikha kisa sakai chanai. Puilano hambai chini media person chwngno. Chwng tini bahai khe chuba mani bisingtwi sana muchungo, chwng chuba ma to chwng salbrum brum chubai tongo. Haiphano chwng je tongnai tini oro jotono chwng jono kisa misa nijini yakni no je tongmani 1 taka wngthu, 2 taka wngthu, jar jar je muchungtwi chwng bwkha kuar khe je rina muchungnai rok pal khe chwng tini obo khe lai tongo. Chwng bwkha to teibo tongo rinani. Haiphano chwng sukya ni bagwi chwng o kisa no borok rimani kwbang rimaya phano. Jemon chwng tini bono kisa rikha, mairung kisa rikha, dal, tapore thok, alu, soyabin abo hai khe rikha. Tei chini logi tei kaisa tini oro bono blanket bo rikha. O blanket hwnkhe chini, tamo hwnai church hoite rwo kaisa, chini Holong Kwthang Baptist Church, borok chwng bwsa, borok chwngwi chini o takhukno. Firoz, nwng tabuk tam saklainai chini government ba ADC haphangno ba state haphangno, hwnkhe chini Tiprasa lukurokno nwng tam saklainai nini o sak chayani bisingtwi dos? Sak ani mo sak hamnani muchungjago, borok ano doctor o kwlangwi phunukgo, chikitsa rok khai, bono hamri makhai ang bongno teibo hambai hinwi. Hambai. Nwng tam sanai tini oro chini sir chwng nono hamjagwi, je nwng je bemar wng tongkha kwbangma sal swkang he da. Hwnkhe nwng tam sanai bongni bagwi? Bubagrani dol wngwi phai hambai wngthung. Ang kosto bo wngsukha. Ang to kuthulum maya, kosto maya, borok ani bagwi kha khairwi phaisa kaiya. Ang aboni bagwi bongno bahut dhonyobad rio. Hwnkhe tabuk nini nukhungo family bwswk bwswk tong? Nini cherai khwnai ba nini hik tong hai da? Sagadi do. Total nini nukhungo borok bwswk bang? Khorok bwswk? Ani nukhungo soi jona. Soi jona tongo na? Hambai. Norok tamo doctor thangnani?